Koroksa je resabnai chini bubagrani kokno resabai khnarika bini khorang kutibai chung a resabni প্রত্যেকটা ওয়ার্ডনো প্রত্যেকটা শব্দনো chung saimano je chung thansa tongkhangkai chung ekota tongkhangkai unity tongkhangkai bubagrano logiriwi chungno bubagra mungsaya mungsa Bharatni Sangbidanni bisingtui constitutional solution chungno rinai no rinai Diprasarok o hani besarok oroi poroi ui tongpru thansa khlajani bagai haisok paikha chini ishor god ni hoite rohorjak avatar chini bubagra or samni bisingtui chini buji thai klayo saimanani klayo urumuru khlajani bagai gobangma rajnotik bodol nono gobangma offer rifainai rang puisani kok sanai sujog subida chakri rinani kok sanai nini nukungo wa tok pun nok phuk ni kok sawi nono hamya lamo telangnani bubagrani hoite ti sawi nono telangnani a chesta chalogui tongo gobangma rajnotik bodol Piaba abono jeng chini khunju chini mokol gugruk khai jeng matorinai chini logi bubagra tongo jeng kuno wana thai grei bubagra jengno thansa khadeni bagai phandreka naidi lai thangnai bisio bubagra o holono phaioi norongbai kok sau tabugo sawi tongo phainai salogo sanai nongni logi bubagra tongo chini logi bubagra tongo chung kuru wana jangnai kok grei takuru bukhurok chung bubagra no logi reui tongkhangkai chung krak tongkhangkai chung jotto dolai district ni lukurok thansa tongui mangkhangkai kubuni party no chung pogui thansani mari bubagra ni logi tongui mangkhangkai chung salsa permanent solution chini bubagra ni bisingtino manai takuru bukhurok aboni banginoro kuno tawana di kuno wananani grei just naisui tongdi chung nukha thangnai 70 bochoro chungoro gobangma vote ungkha vote rilaikha neta montri snam laikha kintu chini bubagra hai sing leader chini bobishot ni bagai chini thinang ni bagai future ni bagai wan subnai শুধু বুবাগ্রা no simise chung poito jao bubagra no pagoi thani baki leader kintu chini bubagra le chini bobishoti bagai next generation ni bagai chini bubagra wan sugui samung khai tongmani chung tabugo nubui tongo ta puro le chung tangi bubagra no chung yakarnai ba সরকারি সেপসাপ এডিসি অ্যাডমিনিস্ট্রেশন মোটামুটি যে মানসা ফান দংসাক রিউই দङ chini tiprasa bisingo হয়তো baksa kisah ulo baksa sekangnai aboni bagai kuno khabainani grei takuro bukhurok chini logi bubagra tongo amusimi wansukdi bubagra tongkhangkai jotono সম্ভব ungnai jotono mannai bubagra poito sawi bebang lukurokno phaidi jinini oro palkhai je chung kuthumlaima haikaino chung phainai salogo bubagrani o je iman je tiprasado je phiyogani tiprasani মান thai rinani tiprasani অধিকার tiprasani rights no je rinani অধিকার আজ অধিকার no chini bubagra rinani thangi tongo abno chung aroni hote chung tebo tak tekno baidi paithago mono sanai phainai 14 tariko chini khumulungo otor bese gathering program tongo ajago father hastani chief minister obo phainai ajago norok jotono भाई manjakhane ningthung tei chini bubagra no সব সবই ন পয়তো চাউই লগিরি দংদি আমসুনো যতন হামবাই খুলুমবাই